Salam jos untuk teman seprofesi dan semuanya. Jumpa lagi di channel Susah Kamu. Kali ini kita membahas tentang mesin potong rumput, yang dimana mesin ini pada saat hangat, posisi hangat, mesin ngadet ya, istilahnya mati seperti ini. Seperti itu ya teman-teman ya. Baik, mari kita cari solusinya. Baik, langkah-langkah yang harus kita ambil yakni cek saluran bensin ya pada tangki-tangki. Posisi buka, dia kerannya vertikal, lurus ke atas ke bawah. Kalau nutup dia horizontal, mendatar. Baik, kita cek saluran dari tangki ke keran ya. Kita tutup dulu, mendatar, horizontal. Oke, bensin lancar dia ya. Sekarang karburatornya. Wah, ini dia penyebabnya, teman. Kita cek saluran pada karburatornya ya. Ini dia penyebabnya, kelihatan ya. Dia tersumbat pada saluran yang masuk ke jarum kempul ya, bagian dalam ventilatornya tersumbat oleh kotoran-kotoran yang disebabkan dari tangki bensin. Ini dia. Banyak sekali nih. Oke, baik, kita proses pembersihan bagi karburatornya bagian dalam ya. Baik, kita lakukan pembersihannya. Yang tadi ini dia ya, filter bensin saluran masuk ya, yang menuju ke jarum skep, jarum ventilator, jarum kempul ya, masuk ke sini, ditampung oleh mangkok karburator. Ini dia ya, masuk ke sini. Oke, kita bersihkan dipakai cleaner ya.
Sekarang kita tiup. Gunakan angin dari kompresor. Nah, seharusnya yang tadi warna hitam pekat seharusnya kayak gini ya teman-teman ya. Dia putih, berarti tandanya dia bersih. Baik, kita taruh dulu, kita bersihkan lainnya. Oke, lanjut. Pelampungnya kita cek ada kebocoran apa enggak. Kalau dia digoyang-goyang dia bunyi, berarti dia bocor. Kalau ini digoyang-goyang nggak bunyi, berarti aman ya. Nah, ini dia enggak kotorannya teman-teman ya. Kelihatan. Baik, posisinya harus bersih kayak gini ya mangkoknya, soalnya penting ini karena dia adalah wadah penampung juga sekaligus sebagai suplai bahan bakar ya. Baik, kita pasang ring nepolnya, ring pengunci kran. Kita tes yang tadinya netes ya.
Kita buka secara vertikal. Nah, seharusnya gini dia kondisinya. Tadi kan netes gini, sekarang lancar ya. Nah, kayak gini. Oke, baik, kita rakit secara utuh. Kita rakit ya. Di sini saya menambahkan seal tip ya di bagian ring nipple-nya agar menghindari kebocoran pada bahan bakarnya ya. Kita rakit full. Pasang ke manifolnya, intik manipol saluran masuk. Tutup sekat, tutup sekat. Tak kunci, busi, businya ini kayaknya baru ya, jadi nggak perlu diragukan ya businya. Baik, kita sudah merakit secara keseluruhan. Habis ini kita pasang filter, kita tes mesin pemotong rumputnya ya. Kita coba tes, hidupkan ya. Sekarang kita tes hidup ya. Di sini kita tes hidupkan mesin selama lebih dari 5 menit tanpa berhenti. Baik, kita hidupkan mesin. Kita tahan mesin selama 5 menit.
sudah mengetesnya ya, mengetes mesin hidup dengan durasi lebih dari 4 menit ya, tanpa mengalami kendala ya, mati mesin. Jadi dinyatakan mesin pemotong rumput ini dinyatakan normal. Demikianlah video kali ini. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Untuk kritik, saran, serta sharing, teman-teman bisa tuliskan di kolom komen bawah. Terima kasih, sampai jumpa pada video dan masalah kendala pada mesin-mesin berbahan bensin berikutnya. Sampai ketemu lagi.